Dzień dobry, witajcie. Tu Ania Broda. Kolejny odcinek ziołowo pachnący. Dziś rozpoczęłam ten odcinek od grania na tym instrumenciku malutkim, uroczym, bardzo domowym, więc do takiego nagrywania w domu świetnie pasuje. Ten instrument nazywa się kantele, pochodzi z północnej Europy. Ten akurat przyjechał z Estonii tutaj do Polski. A temat dzisiaj będzie tematem, o którym pojawi się na przykład też Litwa i obyczaje na Litwie, czy też na Gdańszczyźnie, bo będzie to temat ruty i właśnie z kantelami będę śpiewała pieśń Nasiałam se rutki na cztery ogródki, pieśń, którą ten wariant tekstowy śpiewały panie z zespołu z Rudy Solskiej, z okolic Biłgoraja. Ja natomiast tutaj ułożyłam specjalnie swoją melodię, żeby sobie móc zaakompaniować z tym pięknym instrumentem. No a sam wariant tekstowy pojawia się w wielu regionach i ciekawe jest to, że wianek ruciany pojawia się oczywiście w pieśniach weselnych, w pieśniach obrzędowych, ponieważ jest to symbol niewinności, cnoty i wplatano rutę właśnie w wieńce, które nosiły panny młode, które potem zdejmowano. I właśnie tutaj wspominana Litwa, to jest taki obrazek, że na Litwie te wieńce z wplecioną właśnie rutą, wieńce weselne, wieńce panny młodej, wieszano potem w domu panny młodej. Panna młoda już jako mężatka trzymała to jako symbol właśnie swoich cnót. Natomiast w niektórych częściach Europy palono taki wieniec, żeby jakby już rozpocząć nowy etap, zakończyć panieństwo i rozpocząć ten etap życia jako mężatka. Ciekawe jest to, że w tym tekście, który będę dzisiaj śpiewać, właściwie nie chodzi o wesele, tylko chodzi o staropanieństwo, bo ruta była też symbolem tego, że na przykład tutaj jest zwrotka nasiałam se rutki cztery, aż cztery ogródki, tyle jej nasiałam, żeby coś wzeszło, bo czekam na tego kochanego. Ruta rzeczywiście ma bardzo drobne ziarenka, ma drobne, żółte, niepozorne kwiatki, jest zimozielona, jest silną rośliną, potrafi przetrwać trudne warunki, ale jeśli takie ziarenka gdzieś za głęboko będą posiane, spadną gdzieś głębiej, to ona nie wzejdzie. Dlatego to nie jest takie łatwe, żeby ruta wzeszła. I jest taki symbol właśnie i takie przysłowie, że stara panna cały czas tą rutkę sieje i czeka, aż ona wzejdzie. A pieśń brzmi tak. Nasiałam se rutki na cztery ogródki, na piątym barwinku, na ciebie Jasieńku. Rutko moja, rutko, siałam cię raniutko, siałam cię wesoło. Rośnij rutka sporo. Zasiałam cię, rutko, na szerokiej grzędzie. Ja sobie myślałam, że Jasieńko przyjdzie. Rutka poschodziła, a Jasieńka nie ma. Jak przyjdzie niedziela, będę się stroiła. Rutko moja, rutko, rośnij zieloniutko, będę ci ścinała w niedzielę raniutko. Kalina i jabłon na drobne nasienie, ruta i barwinek to moje strojenie. Ruta i barwinek to moje strojenie. Thank you.
No właśnie, bardzo piękny tekst. Kalina i jawor na drobne nasienie, ruta i barwinek to moje strojenie. A jeszcze z takich ciekawostek na zakończenie to powiem Wam, że ruta pojawia się w Ewangelii według świętego Łukasza i tam jest taki moment, w którym Żydzi płacą rutą podatki. Więc no rzeczywiście cenna, źródło słów tego właśnie słowa ruta to uwolnić. No i oczywiście ruta to bardzo znany zespół folkowy w Polsce, a ta pieśń była też nagrana w innym wariancie melodycznym przez Fundację Muzyka Kresów na jednej z ich wspaniałych płyt. W takim razie do zobaczenia w następnym odcinku.